Bismillahirrahmanirrahim. Salatu salam ala ashrafil mursalin. On va continuer l'exemple utilisé, ou bien l'exemple intitulé par essai 001 R plus 15. Comme vous voyez, on a arrêté déjà après l'étape de l'analyse. Donc, nous avons analysé cette structure, ou bien ce projet, ou bien ce modèle. Comme je vous avais dit la dernière fois, il ne faut jamais passer au ferraillage des éléments constituant cette structure sans voir la résistance de cette structure vis-à-vis le séisme. Donc il est impératif de voir la résistance de cette structure vis-à-vis le séisme, ou bien il faut vérifier les critères imposés par le RPA, le règlement parasismique algérien. Sans tarder, on va commencer par le premier critère. Les critères, comme vous voyez, nous avons la vérification de l'article 4.3.4, l'article 4.3.6, l'article 5.10, l'article 5.9 et يبقى لنا الوقت نزيدو l'article 3.4. Concernant l'article 5.8, c'est consacré pour deux bâtiments accolés, ou bien plus d'un bâtiment. Donc, premièrement, le premier critère, c'est la vérification de l'article 4.3.4 qui dit le nombre des modes de vibration à retenir dans chacune des deux directions d'excitation doit être tel que la somme des max modales effectifs pour les modes retenus soit égale à au moins à 90% de la masse totale de la structure. Donc, on dit la structure تاعي. Bon, الحاجة الأولى راح نشوف la participation maxique. Display, show table, modal information, building model information, table modal participating mass ratio. Ok. On exporte ce mode vers l'Excel. Donc voilà. On voit X, UX, Y et RZ. Aussi, SUM UX, SUM UY. Bon, le premier mode c'est 1,42 avec une masse excitée suivant la direction Y, 66,16, avec une rotation nulle. Le deuxième mode, 66,27 suivant X, avec rotation nulle. Le troisième mode, c'est 1,18, presque 1,19. C'est une rotation suivant RZ. Donc, pour voir cette condition, il faut voir SUM UX et SUM UY. Donc, عندي هنا نشوف وين فات le mode 90. Donc, هنا فات suivant X فات في le mode 8e. Suivant Y فات في le mode 7e. Donc, c'est vérifié. La condition, c'est vérifié. Donc, c'est une condition avec une vérification simple, ou bien un critère, c'est simple à vérifier. Donc, on passe directement au deuxième critère, ou bien au deuxième article. C'est la vérification de l'article 4.3.6, qui dit la résultante des forces sismiques à la base obtenue par combinaison des valeurs modales
ne doit pas être inférieur à 90% de la résultante des forces sismiques déterminées par la méthode statique équivalente pour une valeur de la période fondamentale donnée par la formule empirique appropriée. Bon, il faut savoir comment calculer V. Comment calculer V, méthode statique équivalente, égale, d'après le RPA, A, D, Q, W sur R. Donc, احنا من le spectre de réponse نقدروا نخرجوا عندنا la zone 1, groupe d'usage MB, donc directement يعطينا le coefficient A égale le RP c'est 0,12. Bon, le D نخلوه من تاني puisque en fonction de la période de T, le facteur Q, c'est le facteur de qualité. عندنا في le cas تاعنا هذا c'est 1,15. ومن بعد عندنا le R في le cas تاعنا c'est 5. علاش؟ عندي interaction portique voile. ومن بعد عندي le W c'est le poids de la structure. Comment كيفاش نخرجوا le poids de la structure. Bon, نروحو نشوفو الدي قبل ومن بعد نشوفو le poids de la structure. Donc pour calculer le D عندنا لازم نحسبو le D. لازمنا نروحو نحسبو الدي، نحسبو le TA. حنا نسميه conventionnellement TA. عندنا تي بي وعندنا تي سي. هذا لي مود، هذو لي بيريود empiriques, c'est-à-dire par formule, toujours selon le RPA. Bon, le TA égale le CT fois HN à la puissance 0,75. Donc CT, le RPA c'est 0,05. Le H total c'est 56 mètres. Le H total c'est 56 mètres à la puissance 0,75. Donc égale à la puissance c'est 3 sur 4. Donc c'est 0,75. Pardon. Égale directement, c'est 1,02 secondes. Le TB égale, par convention, c'est مثلا A, B, C. parce qu'à la ما نقولش 1, 2, 3, parce qu'عندنا في T, عندنا T1, T2, هذو fondamental في الRPA. Donc TB égale 0,09 HN, la hauteur totale, على la racine de LX. Donc égal, LX c'est 24,5. Donc directement égal 1,02 presque TA seconde. Le TC égale 0,09 toujours HN sur la racine de LY. On a LY c'est 23. أو كنا نشوفو هنا c'est LX c'est 24 secondes ou LY c'est 23 secondes. Donc égal directement 1,04 secondes. Bon, le T empirique c'est quoi? C'est le maximum بيناتهم. Maximum بين TA, TB, TC.
Donc c'est le T ici, c'est 1,04 secondes. Donc 1,3 T empirique égale T empirique, c'est 1,42, 1,35, plutôt 1,35 secondes. Donc عندي 1,3 T empirique, c'est 1,35 secondes. نروح نشوف لو تي اناليتيك اللي مدالي اناليتيك، لو تي اللي يعطيني اللوجيسيال تي دو ايتابس. نمشي نشوف لو برومي مود، donc c'est bien, c'est 1,43, presque c'est 1,43. Le mode c'est 1,43. Donc c'est 1,43 secondes. Bon, la période tenir en compte, c'est le max et les 2 T. 1,30 T empirique et T analytique, donc égale 1,43 secondes. Bon, d'après le RPA, si le T retenu là, entre T2 et 3 secondes, donc directement le D là, le facteur, égale 2,5 fois nu fois T2 sur T à la puissance 0,66 avec nu هذا c'est toujours نجيبها من le spectre égale la racine de, pardon, ou bien directement, pour ne pas bon, nu, je vous mets le spectre égale 0,94. 0,94. Donc c'est 0,94. وعنده علاقة مع les relations مع le coefficient zeta اللي عندنا هنا c'est 6%. En anglais c'est damping, bien l'amortissement. Donc c'est pour ça qu'il y a une relation في الRPA عندها علاقة في بالي في بالي nu égale la racine de 2 plus zeta sur 7. حاجة كيما هاكا. L'essentiel c'est 0,94. ما يهمش بويسك هادو تقدر ترجعلهم من بعد تشوفو واش كاين. بون حسبت لو دي. بون نرجع لو بوا. Comment calculer le poids de la structure. Parce que عندي le poids de la structure c'est quoi. كيفاش نكالكولي le poids. Bon نروح للوجيسيال toujours. من بعد ندير display show table ونروح نخرج le poids c'est reactions support reactions table support reactions ومن هنا ندي la combinaison اللي تعطيني دبليو اللي هي J plus 0,2 Q. أنا سميتها أنا سي دبليو. أوكي. ومن بعد نفاليدي هنا يعطيني سيرتان فالور كوبيي ونروح هنا في الدوزيام فاي. معليش نكبرو لي فاي باش مندخلش في الدوزيام فاي. ومن بعد واش راهم الدبليو هاي عندي دبليو هو لا somme des FZ. La somme des FZ هي la masse totale de la structure. Voici ici 77 866 à peu près. Donc لقيت أنا la masse
لقيت أنا لا ماس سي. دونك كي لقيت لا ماس نقدر دونك إيكال لا ماس إيكال لا ماس إيكال 77,000 pardon 77,866 866 كيلو نيوتن. دونك نرجع للفي méthode statique équivalente, on applique directement le AC012. Pardon, نسيت ما حسبتش لو دي. pardon ما حسبتش لو دي. قلنا دي هاي لا فورميل تاعه directement égal سي 1,02. دي هنا directement égal 1,02 تقدر تحقق. بون نرجع هنا قلنا سي ا دي c'est 1,02. ADQ c'est 1,15. W 77,866 sur R c'est 5. Donc directement égal 2192,08 كيلو نيوتن. نروح نشوفو 0,8 bien 80% من الفي méthode statique équivalente تعطينا سي 1753,66 كيلو نيوتن. بون هذه نقارنها مع ال EX و ال Y. كيفاش نحسب هاد ال EX و ال Y؟ on va voir. بون كيفاش نحسب هاد ال EX و ال Y؟ on va voir. واش ندير بنفس الطريقة نعاود display show tables reactions نخلي reactions. مي هنا واش ندي EX و Y. EX و Y صحيح. بون EX و Y لازم هنا عندي EX و Y لازم نفلتري ندير فلتراج ومن بعد ندي مرة EX ومرة Y. بون كي ندير EX معناها لا سوم دي فورس FX هي ال EX. دونك 22 38 16 22 دونك EX égale 22 38 16 22 38,16 هي لا سوم دي اف اكس. Y هي لا سوم دي اف Y. مي ندي هنا بور لو فلتراج ندي غي ال Y. هاي ال Y ونمشي نقرا في الاف Y 21 97 21 97 96. Pour vérifier cet article واش يلزم la résultante قلنا les forces sismiques à la base par combinaison des valeurs modales c'est-à-dire X و Y لازم يكون supérieur ou égal 80% de. دونك هنا واش نجي نحط لا فورس نحط 0,8 مش عندي 1753 0,8 V méthode statique équivalente égale شحال عندي 1753 1753,66 كيلو نيوتن. كاع كيلو نيوتن هذا. دونك واش قلنا هادو المينيموم بين هادو المينيموم بيناتهم هنا في هاد الحالة سي لو إيكغيك supérieur à 0,8 donc condition vérifiée. Donc l'article c'est vérifié. Bon, on va passer à l'article suivant. L'article suivant c'est la vérification de l'article 5.1
10, les déplacements latéraux d'un étage par rapport à l'étage qui lui est adjacent ne doivent pas dépasser 1% de la hauteur de l'étage. Bon, qu'est-ce qui se passe? Voilà, voilà, voilà. Bon, le 1% de H étage, c'est 0,01 مضروب في la hauteur d'étage عندنا hauteur type c'est 3,5 donc c'est 0,035 mètres donc c'est 35 mm donc les déplacements latéraux ne doivent pas dépasser. كاين نقطة لازم نتفاهمو عليها في لي طابس يمدلك كاين لازم نفهمو حاجة يمدلك لو دريفت صدير الميل نتاع ليطاج كي يمدلك لو دريفت يعطيلك سونس زونيتي علاش سونس زونيتي هو يقولك هاد لاوتور سور هاد لاوتور هاد ديبلاسمون سور هاد ديبلاسمون معناها هذا إلا كان أون ميليمتر نديروها انديفيزيون سور ميليمتر يعطيك سونس زونيتي سي بور سا ندير دريفت ومن بعد كي نلقاو الدريفت هذاك دريفت من بعد الدريفت هذاك نضربوه في لاوتور ديطاج ونضربوه في الار le coefficient de comportement باش pour le rendre en mètres ou bien en unité خاطر le drift هنا sans unité donc qu'est-ce qu'on va faire نرجعو هنا نروحو display show table toujours نحيو الرياكسيون هادي ونروحو displacement ونروحو story drift table story drift ما هنا واش لازم نديرو لازم ندير ال EX و ال EY c'est tout. Donc, c'est-à-dire les déplacements retenus par X et Y. C'est bon. Copier. نزيدو une page هنا. نديرو copier. ومن بعد واش ندير toujours filtrage. ومن بعد واش ندير max X. مرة ندير max X. وندي charge X ويعطيني هاد لي فالور بون نركوبي هاد لي فالور هادو هنا عندي ونعاود ندير لا دوزيام فوا نعاود ندي ماكس دريفت إكغيك ونزيد نبدل لا شارج إكغيك تعطيني دي فالور راني دايرهم هنا في ان فيشي نعاود ديبلاسمون هادو هما ومن بعد واش ندير عندي الإكس شحال فيها عندي لا هوتور ديطاج عندي الار ومن بعد قلنا لو دلتا إكس سي الإكس هذا سونس زونيتي فوا لا هوتور ديطاج فوا لو فاكتور دو كومبورتمون ومن بعد 1% كيف نعاود لو سونس إكغيك ندي ديبلاسمون إكغيك فوا لا هوتور ديطاج فوا لو كومبورتمون ومن بعد نخرج هاد لي فالور هاهم لي فالور سي كيما راكم تشوفو كاع راهم أقل من 0.035 دونك سي فيريفي معنديش بروبليم في هاد لا كونديسيون هذا اختصار يقدر الإنسان يدير ان طابلو أوتر ولا صديقو بون من بعد نروح نشوف لو كاتريام سي لا فيريفيكاسيون دو لارتيكل 5.9 du RPA ou bien les effets de deuxième ordre ou bien les effets P delta واش يقول les effets du deuxième ordre ou bien les effets P delta peuvent être négligés dans le cadre des bâtiments si la condition suivante est satisfaite à tous les niveaux. Donc c'est θ égale PK fois delta K sur VK HK inférieur à 0,10. Bon, le PK c'est quoi? Le PK c'est la charge verticale obtenue par la combinaison G plus bêta Q, bien G plus 0,2 Q. Delta K c'est quoi? Delta K produit par la force sismique suivant X ou delta K produit par les forces sismiques suivant Y. Le VK, c'est un EX et Y. Le HK, c'est la hauteur d'étage. Donc,
واش ندير أنا؟ نروح هنا واش ندير ديسبلاي شو تيبلز، ومن بعد نجي هنا building output، بعد ندير table story sheets، ستوري شيت واش نجيب بها؟ نجيب بها اكس و يكغيك، وهنا سيليكسيون سي اكس يكغيك، اوكي. مام نزيد معايا دبليو باش نجيب البيكا، مام نزيد معايا دبليو باش نجيب البيكا، اوكي اوكي. كوبي ونجي هنا ندير عندي باج جديدة، مي واش نحتاج لادفانس نفلتري توجور، ومن بعد واش ندير؟ ندي بوطون صدر انفيريور، ما نديش توب، بوطون، وهنا واش ندير؟ نحوس قبل على البيكا، بيكا باش نجيب البيكا لازم نسيليكسيوني دبليو، ها هي البيكا، ها هي البيكا، هادو هما البيكا، شاك عند ستوري سيلز عندي هاد لافالور، شاك فوا حتى نلحق لافالور لي جوست قبل لي فورترونسيون لا باز، قلنا تقريبا هذا هو، هذا 77 8 6 6، هذا لو دبليو، دونك سي ان كومول، هذا على هذا، هذا على هذا، حتى تلحق لو في على باز، دبليو على باز. بون ندي معايا هاد نكوبي هاد لاخر فيه ان طابلو، اون فا لو فوار، ومن بعد نعاود نبدل لود، نروح ندي معايا او اكس، وندي معايا هاي في اكس، هادو هما هادي الفي نخدم بهم الفي، ونعاود نشوف معايا لو في إكغيك، هما لو في إكغيك ونكوبيهم ثاني، ومن بعد واش ندير؟ نروح نجيب لي بي دلتا، البي دلتا ديجا راهم عندي، ديجا راني درتهم معاهم، ديجا هادو هما هادو الدريفت هما البي دلتا، مي نضربهم في الار وفي الأوتور ديتاج بالجوج أون متر. بون كي طلعت عندي هادو خلاص نمشي نشوف لو طابلو لي عندي، الطابلو هاهم لي بي دلتا هاهما إكغيك مرة إكغيك مرة على حسب لو شارجمون، مرة ندي دبليو، هاهي دبليو هي بيكا، باسكو لا كونديسيون تقول بيكا دلتا كا، سي هذا هو دلتا كا، ودلتا كا سيغو إكس ودلتا كا سيغو إكغيك، ومن بعد نعاود ندي الإكس باش نشوف الفي إكس، هاهي الفي إكس، ونعاود نشوف الفي إكغيك، نبدل وندير الفي إكغيك ونشوف الفي إكغيك، هاهي الفي إكغيك، سي بون. دونك عندي ان طابلو اللي خدمت هنا، هاهي واش درت؟ عندي البيكا تو سامبلومون كوبيتهم وعندي دلتا كا إكس، وعندي دلتا كا إكغيك، ومن بعد ندير بيكا في الدلتا كا باش نجيب هذا بيكا في الدلتا كا، ها هو بيكا في الدلتا كا، عندي بيكا دلتا كا إكس، وعندي بيكا، دونك عندي تيتا إكس وتيتا إكغيك، ها هو بيكا في الدلتا كا إكس، ها هو، من بعد بيكا في الدلتا كا إكغيك، من بعد عندي الفيكا إكس كنا نقولو، والفيكا إكغيك والأش كا، من بعد عندي الفيكا إكس في الأش كا، اللي هو باش نجيب هاد لا كونديسيون، الفيكا إكس فوا أش كا، والفيكا إكغيك فوا أش كا، بون ها هما، ومن بعد تيتا سي كوا؟ سي هذا على هذا، تيتا إكس، من بعد تيتا إكغيك سي هذا على هذا، هذا بلوتو هذا على هذا، دونك سي بيكا 50 سور 1300، وعندي 46 سور 1319، دونك سي 000 الكبيرة فيهم عندي سي 077، سي 077 هذه الكبيرة، انفيريور دو 010، دونك كونديسيون فيريفي. بون تبقى لنا لا كونديسيون التالية بويسك فيها شوية خدمة، لا كونديسيون التالية سي لانتيراكسيون، شحال تدي لابار نقراها لكم برك، مي شحال يدو لي فوال من لي شارج فيرتيكال، يقولك لي فوال de contrevendement doivent reprendre au plus 20% de sollicitations dues aux charges verticales. Les portiques doivent reprendre, outre les sollicitations dues aux charges verticales, au moins 25% de l'effort tension. Les charges horizontales sont reprises conjointement par les voiles et les portiques proportionnellement à leur rigidité relative. هذا واش قدرت نقدم لكم
تبقى هاد لاكونديسيون كي تكون لكم فيها شوية خدمة وفيها معليش مرة أخرى إن شاء الله إلا ربي طول في الأعمار نزيد نكمل لكم فيها. مي هادو سي إسونسيال بلا ما ننساو هاد لاكونديسيون إلا كان عندك بلوس دان باتيمون. وزيد كاين لا ريدكسيون دو ليفور نورمال بور ايفيتي لا rupture fragile. Si le 1D inférieur égal à dans الكونديسيون 0.3 سي معليش بصح ليسونسيال إذا كان قدرت دير هادو لي سي فيريفيكاسيون راك تقدر تنجم تقول 90% تقول بلي الباتيمون سي با سميك. وهاد لي كونديسيون يوريونتو الكونسيبتور باش يعرف بلي صدر ممكن يكون يفوت الفراج ما يقدرش يعرف هاد الحكاية، ولكن كي يشوف هادو ويفيريفيهم بالفراج يكون عنده ريز ألاز. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.